Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, seidauk bele hetan viaturas operasionál ba eleisaun prezidensiál, tanba prosesu tenderizasaun presiza tempu sufisiente. Xefe Administrasaun PNTL Superintendente Xefe José Soares informa ba jornalista sira hafoin workshop segunda faze iha salaun Maubara Room Timor Plaza, Dili, tersa-feira semana ne'e. Ministériu Interiór hetan apoiu husi oitavu Governu Konstitusionál atu sosa viatura operasionál ba PNTL iha unidade 90. Maibé infelizmente ho prosesu tenderizasaun ne'ebé tenke preenxe kritérias hotu, nune'e la fasil atu hetan lalais viatura operasionál sira iha tempu eleisaun prezidensiál tinan ne'e. Hetan apoiu másimu hosi oitavu Governu Konstitusionál, ne'e mak iha tinan ida-ne'e sei sosa viatura operasionál ba iha PNTL, iha 90 unidades. Maibé infelizmente, tanba ita tuir prosesu tenderizasaun, tenke preenxe kritérias hotu, entaun iha eleisaun, tempu eleisaun, ita seidauk hetan viatura sira-ne'e. Maske nune'e, PNTL tenta nafatin liuhusi alternativu seluk, PNTL aloka ona orsamentu PNTL nian hodi sosa viaturas ba unidade 32. Aleinde ne'e, Ministériu Finansas liuhusi Diresaun Patrimóniu Estadu apoiu tan viaturas unidade 36 durante eleisaun. Maibé iha dalan seluk, alternativu sira seluk, maka ita koloka ona orsamentu ba iha aluga kareta ba 32 unidades. Ne'e orsamentu ne'ebé mak koloka iha orsamentu PNTL ninian. Embora husi apoiu husi Ministériu Finansas, liuhusi Diresaun Patrimóniu do Estadu, sei apoiu tan viatura 36 unidades. Entaun, iha 68 unidades viatura mak sei apoiu ba iha komandu distritais sira. Superintendente Xefe José Soares mós deklara, kada munisípiu sei hetan viatura rua, bainhira hetan duni viatura 36 husi Ministériu Finansas, entaun bele aumenta ba viatura haat kada munisípiu. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.